Nis, táid go bugad ráid chuig Ceantar Bardasach átha agus táid chun fáilte a chur rih Moira me caffraí teachtamach má bhíonn si an seo má thuhhaire. Tá is gom gohfuil sibh díireach postha beidir réir an turas ach tá fáilteród agus táid tú go mór leiisteach. Ok, níach sean an bháinnig go réanas. Gur mí má go dúirchlar gur mór me cafartí atá orm slina anna láidir I nére. Is as stere do maiade ó sinna fannach sé rá chuití an digé san seo. Ach gur mí má goibh me anhas a bhain seoinmh agus annach chuid daine sena choirt agus cardú nua eiscint. As sé go héintach cluisisin faoin rudí ar fád atá tarliú a Gildara, Beidir go chuirdum leirt níos níos glór bhrein seo do rodim. Ach níos Gildara chumsa is as black líochlum. Ach tá mé mar choní maiile íonis le blian inús ach níor cha mé mór an amas sa cheantar le déanaí tuis gur maclainn PhD mé UCD, so bhí mé taistil suas chuig UCD. Ach ní mé tagus gon semester sin ar an semester seo sin an fá go mé héis cholisteach sa cheantar níos mó agus fuair me amach gur curcail córa ar siúl sa Leirlin gach céadaoin. Agus is sin ar thosamar a caiint agus tháinig seán chuin cúpla seachtain ó hin, agus bhí mis gur gombeich muid an chuil haid beidir cup an caí nuair ag nó siúlóidí dhéana ach bhí na mná eile ráiliúm nach ra mór an spéise géine sa cheantar sa chaige ach is léir go bhfuil spéisiigh daine mar bhí cruine againn de máirt agus tháinig beidir denar na mar sin bhí sé chéintach agus tháinig cara atá si nacilamin seo agus támuid chun iireachta dhéana Cuman cheart a bhanúis sa cheantar agus is mis a rúnaí agus tá carach an bheith againn mar chahirirlach agus suid chun teachla chéile ríise an carúla a bhí ebran agus iirecht dhéana rudí beaga a agrú mar dúirtíon hena féin bíon gachtús me agus bíon gachtús beag agus mar sin muid gure Tusú le ag beaga siúlóidí thuras beaga cupáin caí áid le chéile agus choúidir a bheith againn freisin. So yeah, sin really téirtá déanta an godí se mar dúirt mé níos cil Dara mé níos bailí mé mar sin níon na líonrí sin agam ach tá na líonrí sin ag na mná eile a grúpi car ina máscatá na coní maiile le tamlín mar sin. Beidir go mé muid an níos mó daine a haintúin agus táúpla caé sa bhaile freisin atá sásta cóthaí chrocha naige agus beidir go mééis siú sásta orda thógann tú naige freisin. So mar sin i mór an lerá an godíise ach bhain ghfuil muid isúil le tús a chur le grúpa gníomfach sa cheantar. Agus tásúlam go mé men an bheith páirrtaach lei sin ar fá tamlín fada agus daine nua a bheala chuig an geantar. So Nadidir bhfuil aon ruile le rágain godíise ach tá muid a tosú amach agus mé anhas a bhain seo I Gildara mar is as Gildara do má bhamó sa chorach is muintear mór míle a muid mar sin tá mé is smíanamh rudí mar sin a gcónaí agus tá mé anhasta féinsegus bheith géisteach le dtíine caiim mé richt in is mar ní a chóir chlíigh sa Close Park College sin le mo chóir. So gur mí amach go bhríéis agus tá súladí agam go mé muid an cuman bra láidir chuir le chéile glú agus gur mí amach go a teáin asteachúin agus an sppraige sin a thuirtúin mar bhí sort lághis nach ar na mná eile an sin. So yeah, it's nu mór leis. Gur mí agah.